Uxhelekile usapho luka-Anita Gigaba wasendwe nomzimba wakhe wacholwa kwithafa elikude kufuphi nekhaya lakhe utshisiwe. Mapolisa kwiphondo laseMpuma Koloni akhangela usomashishini waseGqeberha oxheliweyo izolo uKelvin Naidu. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ingxelo ekhapha elinqaku lilandelayo. Sithande ukuthabatha olunyunyawo iziganeko zokulahleka kwabantu ababhinqileyo abaselula eMpuma Koloni zebabhaqo beswelekile betshisiwe. UAnita Gigaba wasendwe lixhoba lakutshanje uchazwe njengolahlekileyo ekupheleni kukaJuni. Kwiiveki ezimbini emva koko umzimba wakhe obuselusonakala wacholwa kwithafa elikude kufuphi nekhaya lakhe utshiswe amazantsi. Ulahleka uAnita emva kokuphuthunywa ekhayeni lakhe ngumfo ebencuma naye esithi umsa esalon. UNtsikinoyiya ubenodliwano-ndlebe nomama ka-Anita phambi kwale mini yesingcwabo sewasenzela le ngxelo. Sithabathe ithuba xeshikweni sodolophu waseMalahleni esiya kudibanisa amehlo nosapho luka-Anita. Sancokola nonozala wasichubela ibindekile ukusuka nokuhlala kokunyamalala kwentombi yakhe. Bafika bamthatha behamba ngeteksi kusemini phange izithuba zo-12 bahamba naye akabuye kwangolesihlanu entsukwini uyangolwesihlanu ngigqibela icawe ngomvuko lesibini ndahla ke ngoku kuba ndibona ithuba lilide engasezi apha endlini ngoba ebeqhela uhamba abuye ndayotsho xa ndihlayo ndisiya eNkonka ndisiya elokishini ndiyobuza komnye ebehamba noAkhona uba ngaba uphi na uAnita. Ndadibana nale boyfriend yakhe apha eNkonka ndambuza ngoAnita uba uphi, wathi yena umshiye esaluni embhadalele. Emva kokuchazwa njengolahlekileyo emapoliseni uvelile umkhondo ze umama wakhe waphakathi kwabantu abayofanisa umzimba wasetyhini obusele ubanda utshiswe amazantsi. Safika ke phaa ndambona nguye utshisiwe kabuhlungu. Etshise kabuhlungu nje uAnita bengenangxaki ibingumntana orayithi. Amapolisa ase-Indwe aphanda ityala lokubulala emva kokuba babizwa kwi-crime scene ngolwesine kwiveki ephelileyo. Ekufikeni kwabo bafumene umzimba webhinqa utshisiwe. Ngokokuphanda kwamapolisa baye babamba abatyholo abathathu abaye bavela kwinkundla zamatyala e-Indwe baselugcinweni ukuze bavele kwakhona ngomhla we-26 kuJulayi. Uqalwe ngokuqhushekwa umzimba ka-Anita nanjengoko busele usonakala phambi kokuqhutywa inkonzo yokumkhapha. Ushiya ngasemva umama wakhe nabantakwabo. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsikinoyiya Endwe eMpuma Koloni. Wandile umkhwa wokuxhilwa koosomashishini eMpuma Koloni kwaye oku kudala ixhala elikhulu ngokhuseleko kule ngingqi. Izolo oku usekela mongameli wembumba yamashishini Nelson Mandela Bay Metro Business Chamber uKelvin Naidu oneminyaka engama-51 budala uxhilwe ngaphandle kwendawo yakhe yokusebenza ekwisitalato iLindsay Road eCostin eGqeberha mayelana nentsimbi yesithandathu kusasa izolo. Amapolisa afuna uncedo olukhawulezileyo ukuze afumane uKelvin Naidu oxhilwe izolo eGqeberha eMpuma Koloni. UNaidu uthe wathatyathwa ngenkani ngabahlaseli bebezigqume ubuso emva kokuba behlasele iMercedes-Benz yakhe kufutshane nendawo asebenza kuyo. According to the information, it is alleged that Kelvin Naidu stopped at his workplace at about 6 o'clock in Lindsay Road, Corston, when a Nissan NP200 bakkie bumped into his vehicle, forcing him to stop. Another bakkie stopped behind him, and 5 suspects wearing balaclavas got out of the vehicle. They took him out of his vehicle, a Mercedes-Benz, and forced him into the bakkie and drove off. The suspects left the Nissan MP200 and his vehicle, a Mercedes-Benz, at the scene, and on investigation it was confirmed that the Nissan MP200 was reported hijacked in the Motherwell area during the June 2024. The motive for the kidnapping is unclear at this stage. However, police investigation is underway. Iqumrhu losomashishini eGqeberha iNelson Mandela Bay Business Chamber
lithi lisothukile sisehlo sokuxhwilwa kukaKelvin Naidoo noxhwilwe ngoongqalintloko abangaziwayo izolo kwindawo yakhe yokuxelenga i-Auto X. We are praying for his urgent and safe return to his family. Calvin is a valued member of our business community and volunteers significant time in driving and supporting key interventions and initiatives which benefit the greater good of our local economy and the communities of the Bay. UPamela Mabini nolitsha-ntliziyo kula mmandla uthi izenzo ezikumila kunje zivamile eGqeberha kwaye oku kujoliswe koosomashishini ikakhulu. It's a trend, this thing of kidnapping business people and doctors. And when you look at it, it seems as if it's an easy money to make for the thugs. Isithethi sebutho lokhetho uCaptain Yolisa Mgolodela ukunqinile ukuba kuthe kwafunwa isicamali esingachazwanga emva nje kweeyure zokuxhwilwa kukaNaidoo. Kuba nje indibano yabahlali namhlanje kwiCape Flats eKapa nalapho umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu amamele iingxaki zolwaphulo-mthetho abajongana nalo abahlali balo mmandla. Injongo zale ndibano kukuzama ukuza nesisombululo sokuphelisa ulwaphulo-mthetho oluthe gqolo ukunyuka nanjengoko inqevu bebulala abantu mihla le kwiilokishi zesi sixeko. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu wenze utyelelo lwakhe lokuqala kwiphondo leNtshona Koloni. Kolu tyelelo lukamphathiswa kubizwe abahlali kwiCape Flats nalapho bathethe ngolwaphulo-mthetho olwenzeka kwiingingqi zabo. We are captured, and every corner in every household on the Cape Flats we are captured by gangsterism. We breed gangsterism in our homes. We breed it in the churches. Lawlessness are bred within the structures of everywhere around us. Macassar is becoming a dumping ground for bodies and for criminal activities from out the Cape Flats. People is killed everywhere else and the bodies been dumped in Macassar. You will see it every week in the news how many bodies get dumped in Macassar. But whenever we speak about it, it just gets shoved under the carpet. Abahlali bathi kwa izikhululo zamapolisa azikho mgangathweni kwizixeko zabo. Unfortunately, both our seashores and our land shores and our homes have become a haven of organized crime. From cocaine being distributed for our children and our young boys, unfortunately, are at the center. We want our police station. We don't want the police station being called Mfuleni, but is in the Blue Down side. Please provide Mfuleni police station with more police and more vans in our area. Umphathiswa Mchunu uthethe nabahlali mayelana nendlela abanokusebenzisana ngayo ukuze kulungiswe le ngxaki. We want to meet you halfway because you want to work with us. We don't want to come with a spaza shop to yourselves. We don't want to come with an image of a police station and functionality of a police station that makes us look very bad as the state. Isixeko seCape Flats oko sithe gqolo sihlaselwa ngonqevu kwaye kubulawa abantu mihla le. Abahlali bafuna kuqiniswe ukhuseleko. Kusenjalo umphathiswa wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu ukwamkela ukubanjwa kwabantu kuqoqo nalapho ke kwabhaqwa umzimveliso weziyobisi noxabisa 2 billion zerandi eGroblersdal liqela leHawks kwaye namapolisa eli kwidaba eliqhubekayo lokulwa iziyobisi kweli iqela leHawks libambisene neqela elikhethekileyo lamapolisa linqakule abarhanelwa abane kuquka umnini fama kunye nabemi ababini baseMexico izolo nalapho kubhaqwe umzimveliso weziyobisi icandelo lophando lithi kuzakuthi ngoku selibhaqe imizimveliso elishumi kususela ekuqaleni kwalonyaka laze labamba abantu abangama-34 nangona lusaqhubeka uphando abatyholwa bebanjiwe baza kuvela phambi kwenkundla kamantyi yaseGroblersdal ngomvulo kanti amapolisa athi kusenobanjwa abanye abarhanelwa.
Sesibajikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi umbutho wakhe uyayamkela yonke imibe phambili ethiwe thaca ngumongameli Cyril Ramaphosa ngethuba kuvulwa ipalamente. Ukuthethe oku ngethuba echazela onondaba ngoluvo lwalombutho kwisikhokelo somgaqo-nkqubo wolawulo lwesixhenxe lorhulumente wentando yesininzi. President of the Republic of South Africa. Ngethuba ethetha nonondaba unobhala jikelele we-ANC uvakalise ukudana ngeyantlukwano yamalungu alombutho ajijisana ngezikhundla kwinto athe batyhola umongameli Cyril Ramaphosa ngeziphumo ezingancumisiyo kunyulo likazwelonke lonyaka. There are people in the ANC already who are obsessed about the conference that is coming. They must be stopped. They must be stopped. We are in a big problem. Big challenge, 40%. There are still people who are entertaining who must be the leader of the ANC. Okambalula ubhodla emva kwengxoxo mpikiswano yayizolo kulandela intetho kamongameli yokuvula ipalamente. The priorities outlined by the president are firmly grounded on the 6 priorities outlined in the ANC manifesto, which also informed the minimum program of the ANC-led Government of National Unity. Kananjalo uzigxeke kabukhali intetha zamaqela aphikisayo zokokuba i-ANC ithengise ngabantu belizwe loMzantsi Afrika. That some, for their own survival and exposing their political bankruptcy, wants to present the ANC as having sold out the people. And the ANC will speak for itself. When their own ethno-nationalism, backwardness and inconsistency constitute a betrayal of the people. Uhambise wathi umbutho wakhe ukhethe ukwakha urhulumente wobumbano ukuqinisekisa ukuba imiba ephambili kumqulu wezibhambathiso ze-ANC iyaphunyezwa. It is for these reasons, having resolved on the option of a government of national unity as the least risky option, we ensured that the minimum program of such a government of national unity and the 7th administration reflected the priorities of the ANC manifesto. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba aphendule kwiziphakamiso nezikhalazo ezithwe thaca ngamalungu epalamente kwintetho yakhe yokuvula ipalamente. Ngomso siphawula iminyaka engama-57 kwasweleka itshantliziyo elalichasene norhulumente wengcinezelo elaba lelokuqala kwilizwekazi Afrika ukuwongwa ngembasa yoxolelwaniso iNobel Peace Prize uNkosi Albert Luthuli. Elitshantliziyo labhubha ngondlela mnyama kwadukuza kwiphondo laKwaZulu-Natal ukukhumbula ubomi bakhe amakhulu abantu athabathe inxaxheba kuhambo olu-11 kilometer iLuthuli Commemorative Walk eGrootville kunxweme olukumantla eTheku apho azalelwa khona. iLuthuli Commemorative Walk yasungulwa ngomnyaka ka-2016 ngenjongo zokukhumbula eligorha ilaba lelokuqala iAfrika ukuwongwa ngebhaso leNobel Peace Prize uNkosi Albert Luthuli. uNkosi Luthuli wabhubha ngomhla wama-21 kuJulayi ngo-1967. Wayeyinkokheli ye-ANC eyayikhokele iphulo elichasene nocalucalulo ngeminyaka ye-1950s. Ukanti lo msitho ufika kanye ngexesha apho isebe lezobulungisa lamkele iziphakamiso zegunyabantu lezotshutshiso zokuvulwa kwakhona kophando elingokubhubha kwakhe. It brings back memories and you can feel the tears wanting to come out. This actually humbles us. It heartens us. It brings back hope that maybe we will find out eventually what happened to our father. And that way we will be able to go past the hurts to find closure. It feels like a place where we need accountability for what happened, but it's a really great walk. I mean, it's just fun and it's a whole sense of community and really enjoying. It's about time. And I have to be very sensitive to the fact that there are many families who are not in the position that we are, where we actually might get closure after so many years. But I think it's the beginning. And I really hope that the process that we have gone through, many other families will have the opportunity to do that as well.
Ukanti lo msitho uququzelelwe lithala lenkcubeko eLuthuli Museum ndawonye nomasipala wakwaDukuza. Liwongwe ngesidanga sobugqirha iqala kwezosasazo kwicandelo lendaba kweli umnumzana Masego Ezekiel Machila iYunivesithi yaseMntla-Ntshona eliziko lemfundo ephakamileyo limothulele umnqwazi uMachila ngegalelo lakhe eqaqambiseni ulwimi lwesiTswana. Madam Deputy Vice Chancellor, I request you to cordially confer the degree Philosopher Doctor honoris causa in humanities upon Mr. Masego Ezekiel Machila. Uwongwe ngesidanga sobugqirha phantsi kodidi lwe-Faculty of Humanities yiYunivesithi yaseMntla-Ntshona kwikhampasi yaseMahikeng ugqirha Masego Ezekiel Machila. Ubraizi uwongwe ngokukhuthaza ulwimi lwenkobe ingakumbi isiTswana, iSepedi nesisuthu kwezosasazo. Lenzalelwana yasePitoli ugqirha Machila nowakhulela kwilali yaseMokgotlwaneng kumasipala waseMoretile wazibandakanya neziko lezosasazo iSABC kwiminyaka engaphaya kwama-30 yadlulayo. Uthi ukuhlonitshwa kweliqonga esadla mazimba kutsho lukhulu kuye. Sitheusi eliziko kulapho ndaqala khona izifundo zam zamabanga aphakamileyo ngo-1980. Sasihamba iklasi kwicaravan phambi kokuba ndiyijoyine iSABC. Ndiziva ngathi ndikaxhumaxhuma njengalaa ngoma ithi uMachila wathatha umhlala-phantsi ngomnyaka ka-2021 kwaye uthi uyazingca ngokuba nefuthe ekugqamiseni ulwimi lwakhe. Abantu abafana nomnumzana Selemale, uLebogang Dire, umnumzana uFred Mohamesi nabanye abaninzi bandenze ndaziva ndamkelekile kwaye bendifundisa kakuhle kwaye ndenza konke okusemandleni am. Ndakhumbula endandikufundisiwe esikolweni malunga nokusetyenziswa kolwimi lwesiTswana. Silejelo lendaba sithe make asikhumbuze indlela awayelisonga ngalo inqaku lakhe lendaba. Mogaitsho re bantle rotlhe mme ga e nne kagiso le phenyo lerato mmogo le bopelonolo ka gale. Luzaqina ukhuseleko eParis kumsitho wokuvulwa kwemidlalo yeOlimpiki kule veki izayo ngoLwesihlanu. Kuzakutyalwa amapolisa ngaphaya kwe-45,000 kwesi sixeko, nanjengoko lo msitho wokuvulwa kwemidlalo yeOlimpiki uza kubukelwa ngabantu abangaphaya kwe-300,000 kumlambo waseParis. Okokuqala ezimbalini zemidlalo yeOlimpiki kungazosetyenziswa ibala lezemidlalo xa kuvulwa lo msitho ngokusesikweni kule veki izayo ngoLwesihlanu. Bheki ziza kuthwalwa zizikhephe kulo msitho zisingise kwi-Eiffel Tower kwaye liza kuqina ukhuselo eParis kule veki izayo nanjengoko kuza kutyalwa amapolisa angaphaya kwe-45,000 ngelokugcina ucwangco kwesi sixeko. The preparations are going very well. The stage is set. Lo msitho uza kubukelwa ngabantu abangaphezu kwe-300,000 kwaye oku kwenza intloko ebuhlungu ngokhuselo nanjengoko isaqhuba imfazwe kwilizwekazi Europe phakathi kweRussia neUkraine nongquzulwano phakathi kwelizwe lakwaSirayeli neYamsa eGaza kumbindi mpuma. But we have an organizing committee which remains vigilant, which does not ignore any kind of challenges. Ubharhe bethetha ngethuba kuvulwa intlanganiso yebhodi yesigqeba uthe uyijonge ngamehlo bomvu lemidlalo yeOlimpiki. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu ke kuwe mamqwathi nomamzango kwidesika yendaba ndiyabulisa nawe mbukelo wami ekhaya ndikwamkele bethuna kwelam kaloku iqonga lemozulu mna ke ngegama ndikuthabile Makhaphela uma umthembu mbukele ekhaya nansi imozulu sivula ke mbukela apha ekhaya ngokuphawula ngokubanzi kaloku iziganeko zethu zakutsha nje kwimozulu nje kuMzantsi Afrika gabalala ngokubanzi sibona phaa kwiphondo lonke laseRhawutini phaya amazantsi kubanda kakhulu ngomso ngo-2 kofenenarha futhi noko mbukela iguquke la mozulu phaa livela ilanga xa iqhuba imini phaya ku-20 degrees amaqondo akho phantsi naphezulu sivula kaloku phaya eMakoloni njengapha korhafu ekuseni futhi ngala 1 kuyabanda kakhulu beyisonga imini ngo-15 degrees ekhatshwa ngamafu.
sithi kumbukele ekhaya sijonge ngalokho apha kumbindi eMzantsi Afrika indawo efana phaka lokho eFreystata njengapha kumazantsi weliphondo phaya koFixburg umzekelo pha kubanda kakhulu ngaphantsi kweqanda de ifikele ku-5 la mozulu phaya itshintshe napha emini futhi ngamafu ka-16 degrees ukanti xa sihlabela mgama sijonge phaya ephondweni lethu lasentshona koloni ngomso indawo zonke nje zigudlunqweme phaya koFredendal neziphaluka kuyabanda phaya ekuseni futhi bevuka ngala 5 degrees abikiwe amafu nomoya obhudla kakhulu futhi ngo-20 degrees phaya ngorhatya kanti nansi imeko phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kwiindawo zonke ke ezithanda ukuphakama futhi phaya bevuswa liqanda phaya ko-Uppington futhi abikiwe amafu umoya usabhudla nenkwankca yobusika ngo-20 degrees phaya ngomso kanti mbukele phaya ephondweni lasiphaya North West ngomso amazantsi futhi njengaphaya koFreiburg kubanda ngendlela emangasa kakhulu phaya futhi ngo-5 nawo la mafu asekhona kusabanda mpela phaya ebusuku futhi ngo-21 degrees apho sikhoyo kuseRhawutini bethuna umzekelo phaya kumazantsi futhi eSprings kubanda kakhulu phaya izinzulu zobusuku naxesha lasekuseni ngomso ngo-1 liphuma ilanga phaya emini ngama-20 nje mbukeli wam ananye xa sisithi chimbukele sinyuka kumantla apha eMzantsi Afrika futhi ephondweni lethu laseLimpopo ngomso kophalaburwa pha zibikiwe kakhulu imimoya imvula phaya ekuseni futhi ngo-16 degrees bayayisonga imini kamnandi noxa ke sibekele kakhulu futhi ngama-20 nje mbukeli wam nesithathu kanti phaya ephondweni lasempumalanga ngomso koMiddelburg kwintshona yalo mmandla ngu-5 degrees ekuseni qabaqaba ngamafu xa beyisonga imini yabo futhi ka-20 degrees kuyabanda esikhukhuza ekuseni futhi ngo-12 degrees bethu nekhaya masiyisonge siyivale imozulu kokugqibela kaloku phaya KwaZulu-Natal njengapha ko-Estcourt ekuseni futhi ngesasithathu sibanda kakhulu futhi bayayisonga imini umoya usabhudla ikhona inkwankca yasebusuku ngo-17 degrees mnungoza ndikuthanda kangaka xesha limyole kamnandi mawethu.